Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Nah, pada hari ini Pak Guru akan melanjutkan materi PKN. Nah, sebelum memulai pembelajaran pada hari ini, marilah kita berdoa bersama dengan mengucapkan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, terima kasih. Selanjutnya Pak Guru absensi dulu, ya. Nah, ini sepertinya sudah hadir semua, tadi sudah konfirmasi dengan Pak Guru sudah hadir semua. Nah, kemarin kita sudah belajar mengenai keragaman budaya Indonesia. Ada yang masih ingat keragaman itu apa artinya? Ya, betul sekali. Keragaman itu artinya perbedaan. Nah, ini berarti perbedaan budaya yang ada di Indonesia. Nah, perbedaan budaya di Indonesia itu mencakup apa saja, anak-anak? Ada yang masih ingat? Ya, betul sekali. Ada bahasa daerah, kemudian ada rumah adat, ada seni tari, ya betul, ada juga pakaian adat, dan masih banyak yang lainnya. Nah, yang paling penting, kenapa Indonesia itu memiliki keragaman? Ada yang masih ingat? Ya, betul sekali. Yakni karena Indonesia itu memiliki banyak pulau, wilayah yang luas. Antara satu wilayah dengan yang lain itu berbeda-beda, sehingga banyak warga atau masyarakat di Indonesia itu memiliki ciri khasnya masing-masing yang bisa menjadi kekayaan Indonesia. Ya, berupa tadi ada bahasa, ada rumah, ada tari, ada pakaian, dan lain sebagainya. Nah, untuk hari ini kita akan mempelajari lagi mengenai rumah adat di Indonesia. Yang perlu kalian ketahui, di Indonesia itu banyak sekali rumah adat. Nah, masing-masing rumah adat memiliki perbedaan antara satu dengan yang lainnya sesuai wilayahnya masing-masing. Hal ini dikarenakan karena kondisi lingkungan wilayah Indonesia itu berbeda-beda. Jadinya antara satu rumah dengan yang lain itu berbeda. Seperti halnya rumah di Pulau Jawa itu pasti berbeda dengan rumah di Papua atau di pulau-pulau yang lain, seperti itu. Nah, untuk hari ini, untuk pembelajaran hari ini, Pak Guru akan membagi kelompok terlebih dahulu karena kelas 5B ini sudah pas ya. Ini Pak Guru bagikan sesuai garisnya. Ini ada yang 3 kelompok, satu kelompok 3 orang, dan untuk yang baris khusus baris ini dan yang paling sana itu 4 orang. Nah, harapannya apa dalam pembelajaran ini? Harapannya Pak Guru, siswa atau anak-anak bisa memahami bentuk-bentuk rumah adat yang ada di Indonesia. Selain itu, siswa atau anak-anak juga bisa memahami fungsi dibangunnya rumah adat di Indonesia. Baik, tadi Pak Guru sudah membagi anak-anak ke dalam beberapa kelompok. Ini sesuai urutan tempat duduk aja ya. Nah, ada yang 3, ada yang 4, gak apa-apa. Silahkan berkumpul menjadi satu. Nanti silahkan ditulis, dicatat penjelasan dari Pak Guru. Kemudian nanti ada yang maju salah satu untuk menerangkan materi atau penjelasan dari Pak Guru tentang rumah adat. Nah, ini sebentar, Pak Guru persiapkan dulu. Nah, ini Pak Guru sudah punya gambar. Silakan diperhatikan anak-anak. Ini punya gambar mengenai rumah adat di Indonesia. Ini bisa dilihat. Untuk yang pertama, ini Pak Guru ambil di salah satu pulau Sumatera. Ini ada rumah Gadang. Ini namanya rumah Gadang anak-anak. Ini dari provinsi Sumatera Barat. Ini bisa dilihat bahwa provinsi Sumatera Barat punya rumah adat Gadang. Ini bentuknya ini seperti ini. Ada lancip-lancipnya banyak, atapnya banyak ini. Terus kemudian juga ada tangganya, kemudian ada juga kayu penyangganya. Nah, umumnya anak-anak di Pulau Sumatera, rumah adatnya itu berbentuk seperti ini, ada panggungnya. Nah, ini kenapa? Karena rumah adat di Pulau Sumatera itu berfungsi untuk menghindari banjir. Nah, di sana itu masih banyak
dataran-dataran tinggi, dataran rendah juga. Jadinya yang untuk diskusinya di dataran rendah itu tuh membuat rumah adat seperti ini tuh untuk menghindari banjir. Selain itu juga itu untuk menghindari serangan binatang buas, karena di sana wilayah hutannya juga masih cukup banyak. Jadi kadangkala hewan-hewan liar itu juga masih berkeliaran. Jadinya untuk menghindari dari serangan binatang buas, ya betul. Dan juga ini untuk upacara adat anak-anak, karena di Pulau Sumatera acara adatnya juga masih banyak. Jadinya rumah adat ini juga difungsikan sebagai tempat acara adat. Ini bentuknya seperti ini, untuk dari Sumatera Barat, lanjut. Nah, Pak Guru untuk gambar kedua. Nah, ini di provinsi kita di Jepara. Jepara itu maksudnya Jawa Tengah. Nah, Jawa Tengah juga punya. Nah, ini punya rumah adat namanya rumah joglo. Berbeda dengan rumah adat di Pulau Sumatera. Kalau di Jawa itu tidak ada kayu penyangga atau panggung, tapi langsung bentuk seperti ini. Nah, ini ada pintunya 3, kemudian ini tiangnya yang untuk bagian teras bentuknya seperti ini anak-anak. Ini mirip topi ya. Nah, ini untuk atapnya seperti mirip topi. Ini masih banyak dijumpai di lingkungan kita rumah joglo seperti ini. Nah, umumnya untuk di Pulau Jawa itu rumahnya digunakan sebagai tempat tinggal, tempat tinggal. Selain itu juga kalau di Jawa itu rumahnya juga untuk dijadikan sebagai pagelaran seni. Kadang-kadang ada acara seperti wayang atau tradisi-tradisi yang lain bisa dilakukan di rumah. Nah, lanjut. Ini di Kalimantan ada Pak Guru ambil namanya rumah panjang. Dari gambarnya saja bisa diketahui ya, ini rumahnya sangat panjang sekali anak-anak, sehingga dinamakan rumah panjang. Dan ini juga ada penyangga-penyangganya mirip seperti rumah di Pulau Sumatera tadi. Rata-rata di Pulau Kalimantan juga seperti itu, ada penyangga-penyangganya. Nah, ini kenapa? Karena di Pulau Kalimantan juga sama seperti di Pulau Sumatera. Ini di Pulau Kalimantan itu hutannya masih sangat luas, hewan-hewan juga masih banyak. Jadinya fungsinya yang paling utama membangun rumah di Pulau Kalimantan adalah menghindari dari serangan binatang buas atau binatang liar. Oke, lanjut. Nah, ini Pak Guru ambil juga ini dari Pulau Sulawesi, khususnya dari Sulawesi Selatan ada rumah tongkongan. Nah, ini bentuknya hampir sama seperti rumah adat yang dari Sumatera Barat tadi. Sumatera Barat tadi apa? Rumah gajah. Kalau ini namanya rumah tongkongan. Ya betul. Rumah tongkongan ini bentuknya hampir sama tapi berbeda. Ini tiangnya pertama yang lebih sedikit, kedua tadi untuk bagian atapnya di rumah gajah kan banyak. Kalau di rumah tongkongan ini hanya 2 saja, yang sebelah belakang sama di depan. Untuk di Pulau Sulawesi ini, rumah adat itu biasanya dijadikan sebagai status sosial anak-anak. Status sosial itu maksudnya derajat orang itu. Kalau misalkan orang itu sebagai istilahnya orang terpandang atau tokoh masyarakat itu memiliki rumah adat yang berbeda-beda pula. Ini sebagai status sosial. Nah, selain itu juga dijadikan sebagai upacara adat karena di sana juga masih kental untuk kekayaan adatnya di sana di Pulau Sulawesi. Dan lanjut. Nah, ini pasti kalau ini sudah pasti tahu dari bentuknya saja ini rumah adat dari provinsi mana? Bali. Betul, ini dari Bali. Namanya Rumah Gapura Candi Bentar. Ini mirip apa anak-anak? Tahu? Mirip bangunan apa? Mirip, ya betul. Mirip bangunan candi. Nah, seperti candi-candi, ya. Ini dari Hindu. Nah, ini Rumah Gapura Candi Bentar. Ini berfungsi sebagai rasa terima kasih masyarakat Bali kepada Sang Pencipta. Seperti itu. Lanjut. Nah, ini rumah adat dari Nusa Tenggara Timur. Ini Bali kemudian ke timur sedikit. Nah, ke timur ya, sebelah timurnya Bali. Ini rumah Nusa lagi, bentuknya seperti ini, mirip topi tadi, tapi ini lebih tradisional nih. Ini seperti dari daun kelapa yang dikeringkan
sederhana sekali. Nah, di sini di Nusa Tenggara Timur ini, rumah adat yang di sekitar Nusa Tenggara itu bisa dijadikan sebagai untuk tempat musyawarah, kemudian juga sebagai tempat tinggal, dan juga sebagai acara-acara adat seperti itu. Ini yang untuk Nusa Tenggara Timur. Lanjut, ini ada rumah Baileo. Baileo ini dari Maluku, bentuknya juga bersama dengan yang lain. Ini ada penyangga-penyangganya juga, tapi ini dua anak. Ini bentuknya dua. Ini atapnya seperti ini, panjang lebar. Namanya Baileo. Ini dari Maluku. Fungsi rumah adat dari Maluku itu untuk sebagai tempat tinggal juga, sebagai acara kepala desa, misalkan ada upacara adat seperti itu. Ini untuk rumah Baileo di Maluku. Dan juga yang penting juga untuk tempat raja, anak-anak. Tempat raja untuk misalkan ada masalah apa, tempat untuk musyawarah. Dan yang terakhir ini adalah rumah Hunai. Rumah Hunai ini dari Papua. Bentuknya apa? Ini mirip apaan, anak? Betul, ini mirip jamur. Tapi bukan jamur tapi ini bentuk rumah adat yang memang seperti ini di Papua. Ini berfungsi untuk sebagai rumah adat di Papua itu sebagai apa ya? Tempat tinggal betul. Dan juga yang tidak kalah penting ini untuk penyimpanan alat perang. Karena di sana itu masih banyak suku-suku pedalaman, sehingga ini untuk dijadikan sebagai penyimpanan alat perang. Ini sudah tadi Pak Guru sudah menerangkan mengenai materi rumah adat, bentuknya dan juga fungsinya. Nah, silakan anak-anak diskusi. Setelah diskusi nanti ada yang maju untuk menerangkan materi rumah adat yang Bapak jelaskan tadi. Bisa dipahami? Bagus sekali, tadi sudah disampaikan di hasil diskusi dari setiap kelompok. Betul sekali bahwa mengenai rumah adat di Indonesia. Rumah adat di Indonesia itu banyak sekali macamnya, ya. Dan antar satu wilayah itu berbeda dan memiliki fungsinya masing-masing sesuai daerahnya, disesuaikan dengan kondisi lingkungan, kemudian disesuaikan dengan kondisi masyarakat. Nah, tadi kita sudah belajar apa, anak-anak? Betul sekali, kita sudah belajar mengenai rumah adat di Indonesia. Tadi apa? Rumah joglo tadi dari mana? Ada yang masih ingat? Oh iya, betul sekali. Rumah joglo dari Jawa Tengah. Kemudian rumah panjang dari mana? Kalimantan Barat. Betul sekali. Nah, kalau fungsi rumah adat di Papua apa, anak-anak? Masih ingat? Betul sekali. Rumah adat di Papua itu sebagai tempat tinggal dan untuk menyimpan alat perang, karena di sana itu masih suku pedalaman Nah, itu biasa menyimpan alat-alat senjata seperti itu. Nah, kemudian untuk hari ini Pak Guru sudah menerangkan materi mengenai rumah adat di Indonesia, bahwa rumah adat di Indonesia itu berbeda-beda. Masing-masing memiliki keunikan, ciri khasnya masing-masing, dan mempunyai fungsi yang tidak kalah penting yang disesuaikan dengan wilayah atau lingkungan di wilayah di rumah adat tersebut. Misalkan di Pulau Sumatera, Pulau Jawa, Kalimantan, Sulawesi, Papua, Maluku, Bali, dan lain sebagainya. Itu memiliki fungsinya masing-masing. Nah, untuk selanjutnya anak-anak bisa mengerjakan tugas dari Pak Guru. Nanti Pak Guru akan mengirimkan tugas, ya. Nanti akan Pak Guru mengirimkan tugas, silahkan dikerjakan dengan baik. Nah, kalau kalian memperhatikan, saya yakin pasti bisa, ya. Sebelum Pak Guru tutup, apa ada yang bertanya? Sudah cukup? Kalau sudah cukup, marilah kita tutup pembelajaran pada hari ini. Semoga pembelajaran ini bisa bermanfaat untuk kita semua. Mari kita bersama-sama baca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.